Bhí ró lárnach ag daoine éagsúla a dimmer tionathair ionta dearafach darlam híon ormsa mar géalagóir, mar bhúinteoir, mar scríbneoir agus churthain san éireann sin macasáil Liam Mac-a-Taigart a bhí mar chaithirlach ar an tUltach ar fianam léanta ar náide a bhí buinte agus leis an acadún an gceann fásta bhí sé tamil fada de léanta mar phríomhaide ar an scáil agus spraigh sé daoine eile le bheith páirteach an sa rud bhí dlúcheartas idir Mac mar thugmuidéir agus Anraí Mac Ó Néill na Harrybug a bhí mar léich ag glúnta dólamóirí Gaeilge in an gceann agus ar náide múinteoirí eile de chuid na scála a buinte acu leis an Irish Micheál Ó Martin, Sean McNea, Neil Comer na dhé sin agus an sin mé híon mar íar scoláire de chuid na scála mar aigear thóir fásta.